Halo, assalamualaikum. Bang Betot lagi di mana? Lagi di jalan. Bang, mohon maaf nih. Abang bagaimana sih urusan? Kagak semenggah pisan, kagak medet. Pakai nanya urusan apaan? Abang ngerasa nggak kalau RT Jack John transfer duit 8 juta ke abang? Lah iya, itu kan duit buat DP mobil di showroomnya Bang Doni. Bagaimana sih Bang? Saya percayain ke abang sebagai mediator. Itu duit bukan dikasihin ke showroom ke Bang Doni. Ya nggak bisa begitu Bang, kalau urusan mah. Kita jaga dong sama klien kita. RT Jack John kan termasuk klien kita, saya kenalin ke abang. Kata abang mau mengurusin itu mobil buat RT Jack John. Nah tadi RT Jack John telepon saya, dia dari showroomnya Bang Doni, katanya DP belum masuk. Sedangkan duit 8 juta udah dikasih ke abang sama surat-surat tuh. Iya surat kayak KTP apa gitunya, kakak kan udah abang yang megang semuanya. Lah jangan Bang, lah kan duit orang, DP mobil orang diputer-puter. Saya kagak enak, saya kan kenal baik sama RT Jack John. Lah tadi dia kedatang ke showroom si Doni, mau ngambil mobil. Mobil yang dia pilih tuh. Katanya DP belum masuk. Lah, iya belum masuk DP-nya. Kenapa abang kagak kasihin itu DP mobil? Kalau abang mau minta jatah nanti saya bilangin sama RT Jack John. Pak gimana sih jadi mediator Bang Betot? Agak medet banget. Laguan doang kayak tai lo. Gue yang kagak enak sama RT Jack John-nya. Ya nggak bakalan, Bang Doni nggak bakalan ngasih tuh mobil karena kan belum masuk DP, belum masuk data. Karena begini dah, abang di mana? Saya nggak mau tahu nih. Saya tungguin abang sekarang di rumah. Saya ke rumah abang nih. Sial banget si Betot. Jadi mediator, DP bukan dikasih ke showroom, dimakan. Kan jadah banget.